Oke, sharing untuk hari ini saya rasa cukup ya untuk pelan-pelan biar aja aku ya Saudari Sri Budiarsi atas materi yang telah disampaikan. Baiklah, sekarang kita memasuki sesi ketiga, yaitu materi yang akan disampaikan oleh Saudari Nurul Syahidah Mohmaslan dari Malaysia. Sebelumnya, izinkan saya untuk membacakan CV dari beliau terlebih dahulu. Atas nama lengkap Nurul Syahidah Mohmaslan. Beliau ini merupakan mahasiswa dari Diploma in Mechanical Engineering Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah, Semambu, Kuantan, Pahang. Work experience dari beliau ini sangat banyak ya. Jadi saya sebutkan 2 terakhir saja. Yang pertama, updating company profile from time to time and managing tender documentation for student cafeteria at college matrikulasi Pahang. Business experience-nya di tahun 2015 hingga tahun 2017, beliau ini adalah Berryhurst Perfume for Men and Women and Berryhurst Craft. Di tahun 2019 dan tahun 2020, The Boba Milk Tea Kuantan. Di tahun 2010 hingga sekarang, Kuantan Crusher. Nah, selamat datang Kak. Untuk mempersingkat waktu, langsung saja kepada Saudari Nurul Syahidah, disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada saudari moderator yang dihormati Bapak Dr. Aglis Andita Hatmawan, Sarjana Ekonomi, Magister Management, Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnes, Universitas PJRI Madiun Indonesia. Yang berusaha Encik Muhammad Faiz Ikram bin Muhammad Jasmani, Ketua Penyelaras Komunikasi dan Hubungan Korporat, Pusat Keusahawanan Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah, merangkap penasihat Majlis Perwakilan Pelajar Polisas 2020. Yang saya hormati panelis dari Indonesia, Saudari Siput Biarsi, pemilik Omar Kebaya Indonesia. Seterusnya, para hadirin yang dikasihi sekalian. Izinkan saya untuk share screen. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Nurul Syahidah binti Muhammad Mazlan, merupakan salah seorang pelajar Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah dalam jurusan Kejuruteraan Mekanikal dan sekarang sedang berada di semester akhir. Kini sedang menjalani latihan industri. Saya bermula dalam dunia perniagaan pada tahun 2015. Saya bermula dengan perniagaan yang pertama pada tahun 2015 dengan menjadi dropship bag wanita. Ini adalah salah satu cara untuk saya meningkatkan lagi modal untuk memulakan perniagaan saya. Jadi setelah beberapa bulan, saya mengumpul modal melalui hasil komisen tadi, saya dapat menghasilkan jenama tudung saya sendiri iaitu Berryhurst Belly. Selepas 1 tahun saya meneruskan perusahaan saya dengan mencipta tudung jenama sendiri. Kemudian saya mencipta pula minyak wangi ataupun perfume dengan bantuan The Perfume Library Kuantan. Saya menghasilkan perfume mesra wuduk. Melalui perniagaan ini saya banyak menerima feedback yang positif dan permintaan tinggi sebagai ejen dan dropship. Saya juga membuka booth di Viesco Fest dan Mood Republic di sekitar Kuantan. Setelah 3 tahun saya membuka kios di Politeknik Metro Kuantan, Pahang, Malaysia dengan menjual minuman dan makanan. Yang
yang pada ketika itu sedang trending ya. The Boba Milk Tea Kuantan adalah satu cabaran besar bagi saya kerana pada masa itu saya sudah terlibat dengan projek akhir pelajar dan perniagaan secara offline. This is the first time I open the offline business. Boleh saya katakan itu bukan mudah sebenarnya, tetapi atas sokongan pelbagai pihak, ibu bapa, keluarga dan rakan-rakan, saya dapat melakukannya dengan baik. Okey, kemudian saya juga melakukan perniagaan secara online, iaitu tudung dan anak tudung yang sangat berkualiti tinggi. Ini adalah perusahaan saya bersama dengan kakak saya. Jadi jika kita lihat di sini, kita ada pelbagai jenis anak tudung yang fungsinya lain-lain. Maksudnya di sini, this one is you can cover your neck and this one you boleh ikat dan ianya sangat selesa. Okey, kemudian bagi menyambut, ini adalah booth yang kami buka di sekitar Kuala Lumpur, Malaysia. Kemudian bagi menyambut Hari Raya Puasa, saya mengambil peluang ini untuk menjual telekong yang berkualiti tinggi yang diimport daripada Bandung, Indonesia. Perniagaan ini hanyalah di musim perayaan saja oleh kerana permintaan yang tinggi. Telekong ini mendapat feedback yang sangat positif kerana feedback daripada customer saya adalah mereka suka kain yang diciptakan oleh rakyat Indonesia. Selepas menyambut Hari Raya Aidilfitri, saya meneruskan lagi dengan dengan perniagaan makanan, iaitu Vietnamese Roll. Alhamdulillah saya masih lagi meneruskan perniagaan ini. Alhamdulillah setakat ini sambutan yang sangat baik daripada warga Kuantan dan dicapai oleh 25,675 warga Instagram melalui Instagram Kuantan Grocer. Okey, anda boleh follow ya Instagram ini. Antara pihak yang banyak memberikan tunjuk ajar ialah Pusat Keusahawanan Polisas (Pusket) melalui Kelab My Agrosis Polisas. Kelab My Agrosis Polisas adalah kelab yang sangat banyak membantu pelajar dalam mencukir bakat sebagai seorang usahawan muda dan banyak memberikan laluan pelajar ke mana pelajar nak meneruskan, pelajar nak membina perusahaan sendiri. Jadi Kelab My Agrosis akan memberi tunjuk ajar dan guide lah. Selain itu, di Malaysia, setiap perniagaan perlu berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan ini merupakan salah satu usaha pihak kerajaan bagi meningkatkan lagi penglibatan pelajar dalam bidang keusahawanan. Dengan geran yang diberikan itu skim Satu Pelajar Satu Pendaftaran Perniagaan, di mana para pelajar dapat membuat lesen perniagaan secara percuma. Jadi lebih ramai usahawan yang akan dilahirkanlah melalui program ini. Selain itu, antara agensi kerajaan Malaysia yang dapat membantu para usahawan ialah MARA, MEDAC, SIRIM, MIDA dan MPOB dan actually banyak lagi tapi yang I boleh listkan lah. Okey, agensi ini menyediakan geran ataupun latihan kepada usahawan muda. Para usahawan perlu merebut peluang ini dengan menyediakan rancangan perniagaan yang teratur. Okey, di sini saya ingin berkongsi sedikit mengenai basic business checklist ataupun asas untuk memulakan perniagaan. Yang pertama, jika kita lihat di sini, first adalah set goals. Maksudnya kita kena setkan goals sama ada kita nak buat perniagaan ini dalam masa yang singkat ataupun for the long term. Okey, bila kita ada goals, so jadi kita punya management kita akan lebih teratur. Second adalah produk. Kita determine product that you will offer. Maksudnya kita sendiri determine apa produk yang kita nak jual. Adakah produk tersebut dapat memenuhi permintaan pelanggan ataupun target market yang tinggi. Ketiga adalah business name. Kita kena create something business yang catchy. Maksudnya bila orang sebut, orang akan ingat sampai bila-bila macam tu. Okey, yang keempat, be legal. Obtain license. Maksudnya yang tadilah saya cakapkan, kena berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia.
Kemudian price, determine your price. Price kita tidaklah terlalu tinggi dan tidaklah terlalu rendah supaya kita kompetitor kita menang dalam antara kompetitor kita lah. Jadi kita jangan letakkan harga tinggi. Kemudian branding. Branding is one of the important things in business. Maksudnya kalau kita nak sesuatu perniagaan itu maju, kita kena jaga kita punya branding. Okay, kita kena create brand story. Maksudnya kita design our look. Bila orang lihat, bila anda semua lihat sesuatu produk dan anda tahu itu adalah produknya, itu adalah produk bagi sesebuah company. Okay, then income. Make sure you also record your income dan buat future planning. Sebab apabila kita record semua income kita, duit keluar dan duit masuk, kita akan mudah untuk buat future planning lah untuk penambahbaikan ataupun kita nak upgrade produk tersebut. Okay, branding. How to build brand, not just a business. Maksudnya kita mengusahakan perniagaan, tapi kita kena juga kita perlu juga binakan nama brand tu sendiri. Branding lah. Okay, first is simple branding checklist. Okay, first adalah define your brand. Maksudnya anda sendiri kena yakin dengan produk anda. Yang kedua, identify brand. Kenapa perlu pembeli membeli produk anda? Anda perlu meyakinkan mereka. Yang ketiga, know your target audience. Maksudnya, you guys kena reach target audience yang betul. Okay, saya beri contoh iaitu jika anda menjual makanan yang sihat, siapa target audience anda? Mesti adalah orang yang mengamalkan makanan yang sihat. Okay. Keempat adalah brand story. Tell people what you do and why you do. Kenapa you createkan bisnes makanan sihat? Kerana nak memupuk pemakanan yang sihat dalam kalangan rakyat Malaysia. Find your voice and next is design your look. Means you represent yourself visuality. Means bila orang tengok produk you, then you will bila orang tengok produk you, then orang tahu tu produk you. Okay, next is be consistent. Maksudnya you consistent in every platform that you have. Dalam Facebook, Instagram, you kena sangat be consistent. Okay, setiap usahawan mempunyai idola dan ikon mereka tersendiri. Bagi saya, ikon selebriti yang saya jadikan beliau sebagai role model ialah Nyonya Niloufar. Beliau merupakan selebriti Malaysia yang juga seorang usahawan yang berjaya. Beliau ialah founder kepada NH Prima International Sdn Bhd. Okey, apa yang boleh saya cakapkan mengenai beliau? Saya selalu membaca kisah perjalanan perniagaan bermula daripada awal. Beliau mengusahakan perniagaan kasut tetapi tidak mendapat sambutan. Kemudian dalam perniagaan kanta lengkap, tetapi sekarang beliau mengusahakan tudung muslimah iaitu Niloufar Hijab dan juga yang baru-baru ini viral iaitu susu pisang Niloufar. Okay. Di mana apa yang saya suka tentang produk beliau ialah tudung yang dihasilkan sangat berkualiti tinggi tetapi tetap berada pada harga yang sangat mampu milik bagi semua peringkat. Okey. Setiap apa yang kita lakukan mesti mempunyai masalah tersendiri. Itu sudah menjadi lumrah tetapi kita perlu bijak dalam menanganinya dan kita perlu belajar daripada masalah yang kita hadapi supaya ianya tidak berulang lagi. Okey, di sini jika terjadinya suatu masalah, SWOT analisis sedikit dapat membantu menyelesaikan masalah dan kita dapat mengenal pasti punca tersebut. Okey, jika kita lihat di sini, S adalah bagi strength. Maksudnya kita cari kekuatan yang kita ada pada produk kita. Maksudnya mungkin kita marketing kita okey, mungkin reach kita antara dengan audience okey, mungkin financial kita okey, dan kita ada experience dan juga knowledge. Okey. Kemudian kita kena kenal kita punya weakness. Maksudnya anda produk company anda tahu apa kekurangan supaya kita dapat menambah baik ataupun kita dapat
menambah baiklah kelemahan tersebut supaya ia menjadi salah satu kepada kekuatan. Dan opportunities. Opportunities adalah kita peluang kita. Okey, maksudnya opportunities adalah dalam you punya company, you ada target market yang sangat tinggi. You ada a lot of surprise element dan you ada industry or lifestyle trend. Maksudnya you ada opportunities untuk you ada opportunities untuk menghilangkan semua weakness you untuk bertukar menjadi strength kepada sesebuah company. Okay, trade pula, politics, loss of resources, new contract of partner, poor management. Management is actually very, very important sebab bila management kita okay, then the business will be okay. Bila management bila management kurang baik, dan our business akan terjejas lah. Dan experience dan knowledge adalah sangat penting. Sebab itu adanya webinar hari ini kan. Okay. Kemudian, saya nak sharekan kepada anda semua top 10 mistake new entrepreneurs make. Okay. Pertama adalah no plan. Ni yang tadi saya sudah cakap tentang plan short term goals dengan long term goals. Okay. Yang kedua, spending too much on money first. Maksudnya bila anda semua buat perusahaan, bila anda sudah dapat keuntungan dan anda spendkan keuntungan tersebut kepada diri anda sendiri without simpankan untuk company, actually duit yang keuntungan tu anda boleh rollkan modal tersebut untuk penambahbaikan, untuk menambahkan lagi produk anda. Jadi do not use the money first. Trying to do everything yourself means you do the management by yourself, you buat marketing by yourself, so you kena ada juga assistant untuk buat marketing and juga management. Keempat adalah making things perfect before launching. Saya bagi contoh perfume, minyak wangi. Before launching, you nak kotak yang sangat eksklusif, tapi pada masa tu kita belum lagi launch produk tersebut. For me, it is not worth it lah. Sebabnya bila kita nak launchkan produk, kita ikut berapa kita punya modal, berapa modal yang kita nak spendkan untuk packaging. Jadi bila perniagaan kita dah maju, dan kita boleh upgradekan packaging tu kepada yang lebih baik. Yang kelima adalah not surveying potential clients, copying others ni which is not good lah. Sebabnya bila kita copying others, then kita punya target market pun dah lari kan. Macam tu. And then not passionate about your business idea, not discipline, means you kena discipline. You kena disiplin in terms of money and everything and marketing. Macam tu. Bila you need to post post dekat Instagram, buat posting dekat FB, tapi you tak disiplin, you tak buat posting, and then macam mana people nak reach you? Betul tak? To comfort. Bila kita buat perusahaan, kita dapat keuntungan, and then we are too comfort with the apa yang kita dapat. Maksudnya kita dapat banyak order, and then kita terlalu comfort dengan dengan pencapaian kita tersebut. Jadi itu merupakan salah satu mistake lah. Kita jangan pernah comfort bila kita tak capai suatu benda tu dengan lebih maju. Bila kita dah maju, kita nak lagi lebih maju, macam tu. And then last one is no cash flow records. Cash flow records ni actually sangat-sangat penting. Sebab bila cash flow kita ada, catatan duit keluar dan masuk, kita boleh detect dekat situ kat mana mungkin kita kena tambah baik, mungkin kita kena kurangkan, mungkin kita kena cari supplier yang lagi murah, atau kita kena cari supplier yang better quality. Maksudnya kita boleh trace dekat situ, mungkin kita kena kebanyak kemungkinan, dan cash flow ni sangatlah penting. This
business in COVID-19 pandemic. Okay, semua tahu kita dilanda wabak COVID-19 dan dia menjejaskan kepada semua para perusahaan. Okay, dan apa yang saya buat semasa COVID-19 pandemic adalah Pretty Telekom daripada Bandung, Indonesia. Ini saya buat melalui online. Okay, sebab semasa pandemik kita tak boleh keluar, jadi apa yang saya boleh buat adalah bisnes online. Jadi para pembeli hanya perlu order melalui WhatsApp, website ataupun Instagram direct message ke. Okay, mereka hanya perlu order dan kita akan shippingkan menggunakan courier dan akan sampai kepada pembeli. Okay, sama juga dengan internet tadi, kita buat juga secara online dan shipping di seluruh Malaysia. Dan apabila PKP itu telah dilonggarkan, okey, saya membuat perkhidmatan penghantaran makanan dan ini adalah salah satu produk iaitu Vietnamese Spring Roll. Saya buat COD ni di seluruh Kuantan dan ia mendapat sambutan yang sangat tinggi. Dan juga bukan itu sahaja, saya juga membuat servis delivery penghantaran barangan basah seperti bawang putih, bawang merah, cili hijau, halia, kunyit dan juga as you can see here, rendang ayam. Kita buat lauk pauk kek, which is dalam satu box dah ada ayam, kita dah ada pelbagai rempah ratus untuk anda semua buat rendang ayam. Jadi anda semua tak perlu lagi keluar ke kedai untuk membeli barangan tersebut. Hanya perlu order dengan Kuantan Grocer dan terus sampai ke rumah anda. Okay, and sukacita I nak umumkan bahawa we will be launching our new product which is Pais Patin Cik Ayah. This is my mom recipe. So this is frozen food. Pais patin tempoyak ni adalah makanan yang menjadi kebanggaan masyarakat di Pahang dan saya yakin di satu Malaysia pun suka makanan ini. Jadi ianya sangat senang, hanya perlu masak di atas pan sahaja dan ianya sudah dapat dihidangkan. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Baik, terima kasih kepada Saudari Nurul Syahidah Muhmazlan atas materi yang telah disampaikan. Baik, ketiga materi telah menyampaikan materinya dan selanjutnya kami akan membuka sesi tanya jawab. Mohon maaf, kami hanya membuka satu sesi untuk 3 penanya. Akan saya bacakan pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama dari Fadila dari Universitas Andalas. Bagaimana tips menarik investor agar bisa menanamkan modal mereka pada usaha yang baru kita rintis? Pertanyaan ini ditujukan kepada Bapak Dr. Aglis Andita Hatmawan. Untuk beliau dipersilahkan. Ya, terima kasih atas pertanyaannya. Jadi, bagaimana menarik investor pada perusahaan-perusahaan yang baru kita rintis ya. Jadi, pada intinya, seorang investor itu menginginkan imbal balik yang atau return yang besar ya. Jadi mereka tidak mau menginvestasikan uangnya dengan sia-sia. Nah, bagaimana kita sebagai startup, jadi usaha yang baru kita rintis itu untuk bisa menarik investor? Tentu kita harus menyampaikan. Jadi menyampaikan apa yang akan kita lakukan dengan usaha ini. Jadi siapa target kita, lalu apa keunggulan kompetitif dari produk atau bisnis yang kita lakukan. Nah, ini tentu akan menjadi penilaian bagi seorang investor. Oh, ini usaha ini kemungkinan nanti akan menang di pasaran atau tidak. Nah, jadi
Itu yang harus kita tekankan di situ. Apa yang harus kita lakukan? Segmentasinya siapa? Lalu apa action plan pemasaran kita? Bagaimana untuk growth perusahaan kita? Nah, ini yang harus disampaikan kepada seorang investor itu agar investor itu percaya bahwa bisnis yang akan dia investasikan ini memiliki prospek pasar yang baik di masa yang akan datang. Nah, ini tentu kita berusaha harus menyampaikan secara gamblang tentang perusahaan kita ini kepada investor, berusaha untuk meyakinkan mereka sehingga mereka itu yakin, investor itu yakin terhadap bisnis plan yang kita lakukan. Ini saya kira itu. Jadi yang harus kita lakukan ya pengenalan tentang produk kita, perusahaan kita, keunggulan dari perusahaan kita dibandingkan pesaing, lalu segmentasi kita siapa, lalu action plan kita ke depan seperti apa yang harus kita lakukan. Nah, ini saya kira ini yang paling penting bagi seorang entrepreneur untuk memperkenalkan kepada investor agar investor itu mau untuk berinvestasi di perusahaan kita. Mungkin itu ya sekilas. Baik, terima kasih kepada Bapak Aglis atas jawaban yang telah diberikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita. Nah, pertanyaan kedua sekarang dari Mila Elviana, ditujukan kepada Kak Siput. Bagaimana tips-tips kakak untuk memengerangi sulitnya pelanggan karena banyaknya saingan dan kurangnya pengetahuan produk yang kakak jual? Terima kasih. Oke, baik, saya akan menjawab pertanyaan dari Kak Elviana. Tadi pertanyaannya untuk agar produk kita dikenal sama orang ya. Gimana sih caranya produk kita agar dikenal sama orang? Yang kita bisa melakukan promosi lewat Facebook atau Instagram, dan untuk menarik si customer itu sendiri kita bisa mengadakan giveaway ya. Kegunaan giveaway itu sendiri adalah menarik para pelanggan atau orang-orang yang belum tahu produk kita. Terus nantinya mereka akan tertarik karena giveaway yang kita kasihkan, seperti kita beli baju, free masker sama jilbab seperti itu. Dan nantinya itu akan sangat menarik si customer sendiri untuk melakukan pembelian produk terhadap kita, seperti itu. Atau kita bisa melakukan endorse ke artis, itu juga bisa. Itu biasanya lebih cepat ya untuk menarik follower, menambah follower ke akun kita, dan itu pastinya efeknya akan terjadi kenaikan terhadap orderan kita, seperti itu. Saya rasa cukup. Baik, terima kasih kepada Kak Siput atas jawaban yang diberikan. Selanjutnya adalah pertanyaan ketiga. Pertanyaan ini ditujukan kepada Saudari Nurul dari Syafa Nurfatria. Izin bertanya, apa strategi agar manajemen dan marketing dalam perusahaan mampu membuat customer atau klien tertarik untuk membeli produk kita? Mohon ditunjukkan cara dan triknya, Kak. Terima kasih. Kepada Kak Nurul, disilahkan. Terima kasih kepada Saudari Syafa atas soalan tadi. Strategi agar menarik pelanggan dari segi management dan juga marketing. Ialah dengan buat posting yang sangat menarik dan copywriting yang sangat menarik. Itu dapat membantu dalam menarik pelanggan. Maksudnya bila buat sesuatu posting,
copywriting dan juga gambar tersebut memainkan peranan yang sangat penting. Di samping boleh menggunakan Facebook Ads dan juga Instagram Ads. Okey. Facebook Ads dan juga Instagram Ads sangat efektif kerana kita boleh target market yang berada di sekitar kawasan tersebut. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada Saudari Nurul atas jawabannya. Saudara-saudara yang kami hormati, ketiga pertanyaan telah dijawab dengan baik oleh narasumber. Kami harap dapat dipahami dengan jelas oleh para peserta sekalian. Alhamdulillah, kita sudah di akhir acara. Sebelum mengakhiri acara pada siang hari ini, izinkan saya untuk menyampaikan kesimpulan dari webinar internasional yang kita selenggarakan hari ini. Kesimpulannya adalah, entrepreneur adalah seseorang yang melihat suatu peristiwa menjadi peluangnya untuk memperoleh laba. Dia juga selalu memiliki tekad untuk mengembangkan skill yang dimilikinya, berani untuk mengambil resiko dalam menjalankan suatu bisnis, harus mampu menyusun tujuan, visi, dan juga misi, baik untuk hidupnya sendiri maupun untuk kelangsungan bisnisnya, serta mampu menentukan dan mengenal sasaran pasarnya sehingga mampu menguasai pasar. Selain itu, dia juga bisa berkolaborasi dengan orang lain untuk mengembangkan usahanya, mampu berpikir dan bertindak sesuai kondisi lapangan yang dihadapi, dan yang terakhir, keberhasilan seorang entrepreneur tergantung dari dirinya sendiri. Oleh sebab itu, kita harus mampu mendidik dan mengendalikan diri kita. Baik, berikut kesimpulan yang sudah saya sampaikan. Saya ucapkan terima kasih karena telah mengikuti acara webinar pada siang hari ini. Semoga ilmu yang kita dapat bermanfaat untuk kita ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, acara demi acara telah kita lalui. Sebelum saya tutup, saya ucapkan terima kasih kepada para peserta dan kepada narasumber atas partisipasi dan antusiasnya dalam kegiatan webinar internasional kali ini. Saya, Tiara Meina Anggraini, selaku moderator, mohon pamit undur diri. Insya Allah, kita dapat dipertemukan lagi dalam diskusi di lain kesempatan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A journey of 1,000 miles begins with the first step. Knowledge is like a source of light that shines brightly in the dark sky, heightening individual potential, accentuating innovation, driving transformation. This is the moment. This is where your battle begins. Formerly known as Polytechnic Kuantan in 1976, Polysas is now moving ahead in the globalization era, spearheading academic excellence in the country's educational landscape. Moving in tandem with 33 other polytechnics under the Ministry of Higher Education, with the purpose and aspiration to elevate the world of technical and vocational education at regional and international level. Polysas is committed to be the leading provider of innovative human capital through transformational education and training to fulfill the needs of a global workforce, a national aspiration that needs to be fulfilled. Strategically located in a green, serene environment, Polysas covers an area of 102.2 hectares in Semambu, Kuantan, Pahang, Darul Makmur. In lieu of the
international demands, Polisas is fast moving ahead by offering 13 full-time diploma programs in engineering and technical areas, namely civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, commerce, and food technology. Conducive training facilities, as well as creative and highly skilled teaching faculties, have enabled Polisas towards producing first-class human capital with highly intellectual capabilities, integrity, and towering personalities. Strategically located at the booming East Coast economic region, Polisas plays a vital role in intensifying the industrial growth by supplying semi-professional manpower, providing training and collaboration in regional research and development. Polisas is committed to produce highly skilled graduates. Priority is given to sports and co-curriculum development, leadership and recognition, entrepreneurship, culture and volunteerism. Involvement, success, and recognition substantiate the student's accomplishment. Students' excellence, conducive infrastructure and environment, competent, dedicated, and committed faculty and staff, and recognized quality management practice have further accentuated Polisas' capability to move forward for a glorious future. In an effort to share latest skills and expertise, strong network of collaboration with the industries and academic will continue generating dynamic, knowledgeable, and relevant graduates. The stakeholders' expectation is met when personality development is continuously consummated to ensure their competitiveness in today's technological era. With the advancement of time, it is a tough competition to stay significant among many other thriving academic institutions. Being awarded as Outstanding Polytechnic has distinguished Polisas as an excellent institution in facing the inevitable challenges. Equipped with hard work and willpower, multiple success and accomplishment that are achieved at national and international level further prove Polisas' excellence. Such recognition makes Polisas more optimistic to embark on Polytechnic Transformation Plan 2020. That is, to emerge as a global institution of technical education that focuses on innovation and creativity. History cannot be ignored nor denied. Polisas has been very committed in producing competitive graduates who are on par with other higher education institutions. Madiun is a city located in East Java. It
Modo as Kota Gadis, Perdagangan, Pendidikan, dan Perindustrian, Indonesia. Universitas PGRI Madiun Unipma plays a major role to develop the quality of education both nationally and internationally. Universitas PGRI Madiun Unipma has achieved some award, winning the award of Top University Aku from Cooperative 7, getting institution accreditation B, winning national competition grants, and many more. Unipma has 2 postgraduate programs in 4 faculties.